Hancur gua kerja. Kurang ajar amat ini petugas begini, ini menyalahgunakan wewenang Pak RT namanya Pak RT. Ya nggak Pak RT? Jadi kalau dulu jangan sampai terjadi, jangan sampai begini nih. Saya udah katakan Pak RT, apa segala perintah Pak RT saya belum pernah nyeleweng dan belum pernah menjalankan tugas segala sesuatunya. Saya bicara apa tadi ya? Katanya mau cerai sama laki. Iya, udah cerai, udah sebulan yang lalu. Kenapa tuh bercerai? Abis laki aja orangnya cemburuan bang. Mana-mana juga selalu diikutin mulu. Aneh mau kesini diikutin, dicurigain kan. Ih, siapa yang betah sih bang punya laki kayak gitu? Ya masalah itu saya kira betah nggak betah. Saya mau megang ini jadi kemarin maaf nih, saya minta maaf ya. Iya. Nah, di samping sekarang udah jadi janda, katakanlah rencana. Nih! Buset banget lo. Bini lo nyusul lo. Hah? Bini lo. Lah, emang dia udah punya bini? Enggak, cuman bercanda. Bini lo angot ampoknya. Ya, ya, bini lo. Bini yang mana? Ini jadi bukan bini, jadi kalau kata anak Betawi bini itu saudara gitu. Anak lu diajak. Kagak. Oh. Mati ya gua dah. Bininya bengek. Bengek mah udah mati. Eh, jadi saya duduk di sini. Enggak apa-apa. Maunya. Pak RT tahu aja, saya itu udah punya bini. Ah, Pak RT belum punya kan? Iya, saya mau ke bank Ya dulu. udah Gida. Mana? Hah? Di sini. Sono. Ya apa? Ah, jadi saya duduk di sini nih. Enggak apa-apa Pak RT. Enggak apa-apa kan? Enggak apa-apa. Ngomong apa Mali? Itu katanya Mori baru cerai. Amina baru cerai. Emang seminggu dia. Kunci mobil di mana? Kunci mobil? Kunci mobil pedanya nggak gablek lu. Ngeliat kunci mobil, Neng? Ada juga kunci lemari. Oh ini nih, maaf ya misalnya. Kira-kira kapan mau balik kampung? Kayaknya betah. Udah. Heeh, boleh kan Pak RT? Oh, boleh. Buat selamanya ke boleh ke kampung ini. Main-main dong ke rumah. Nggak ada bininya kan? Enggak, bini. Heeh. Heh, Heeh. nggak punya bini. Oh. Jadi boleh dong kapan-kapan main. Iya, boleh aja sih. Oh. Tadi kelihatannya saya lihat dari sana lagi joget-joget. Iya. Saya lihat aja dari jauh. Nggak ikutan Pak RT? Pengen sih sebenarnya mah. Tapi hobi lagu-lagu dangdut. Iya. Apa sih Pak RT? Mali. Mama! Mat! Pak Apa nih? Ini mau nyuruh si Mamat, dia di luar aja duduk. Ini saya jadi, ini jadi duduk sini saya. Nggak apa-apa, Bang duduk ini. Iya, nggak apa-apa kan, Cing? Nggak apa-apa. Cing. Dia manggil Cing ya? Iya. Saya kawan boleh nanti. Pi. Kopi boleh. Mana Mamat beli kopi, Mat? Mana Mamat, Bang? Gulanya nggak ada, gula. Mamat, Mamat. Mamatnya pergi tadi kemana tuh? Kirain tadi si Mamat. Gula. Kepet air. Kopi 40 di segelas cukup. Kayaknya itu. Kurang Sama lagi, gula, Pak RT. sama gula. Bikin aja tuh 40.000 bikin segelas. Makasih ya. Dek. Aduh, Pak RT Ntar ya. kotor. Nggak apa-apa. Biasa lah. Banyak pakaian begini. Iya. Maklum lah. Ada anjing udah masuk. Anjing nggak suka ngomong apa-apa, anjing? Enggak, anjing cuma bilang katanya Pak RT baik. Terus katanya Pak RT ganteng. Iya. Pak RT juga. Nah, emang sebenarnya banyak sih yang naksir sama MRT. Cuman rasanya gimana ya, rasanya belum cocok aja gitu. Emang kenapa kok nggak cocok? Rasanya belum ini tahu banyak godaan-godaan mah. Ya cuman baru ini kali lah rasanya. Kalau Mine Kalau Mine suka sama Pak RT, Pak RT gimana? Ah, yang bener ah. Iya bener. Saya sih rasanya ya begitu juga. Ada niat maksud itu ngomong. Cuman apa? Besok pagi kelurahan ya. Ke kelurahan? Ngapain? Ya biasalah. Ya. Tapi Mine mah takut jadi Pak RT, takut dimainin, karena Mine takut sakit lagi. Nggak ada deh Mina ya. Ya. Bahaya. Kabel koslet di kelurahan. Apaan? Ngebul kabel di kelurahan koslet. Ayo cepetan ayo. Kabel koslet di kelurahan, hampir kebakaran. Ayo cepetan. Nggak jalan ya. Ya, Lila ngomong aku udah tahu lagu lo. Maaf neng, neng. Man dulu kali kan panen pelurah. Udah kagak. Kabel bodong masang sikring baru, nggak tahu bakaran. Cepetan, yuk. Ada tabrakan. Tabrakan. Kata pelurah, tolong lihat siapa yang ketabrak sama warga kita apa bukan. Ayo. Ada tabrakan? Benar. Ya. Ayo, ayo. Tabrakan. Ya tabrakan biar aja emang saya apa. Ada orang kanyut di kali. Udah kata ngomong apa gue udah kagak anggap. Iya ya, alasan gue nggak tepat amat. Itu anak main layangan. Jadi ya mungkin benangnya ketarik, mundur-mundur, cabur kali. Udah makan air. Mati nggak? Kayaknya sih mati. Mati? Ya urusin aja sama orang tuanya bilangnya. Iya ya. Seorang petugas desa korupsi memakai uang PBB. Gimana nih terjadi nih? Seorang petugas desa korupsi memakai uang PBB. Wah, ini sih bener-bener ini mah. Selamat siang, Pak. RT, selamat siang, Pak. RT, selamat siang. Petugas desa mau. Selamat siang, Pak RT. Saya, Pak. Koran apa, Pak? Ini tuh, lu lihat baca apa tuh? Seorang petugas desa memakai uang PBB. Memakai uang. Ini udah menyalahgunakan nih Pak RT nih. Ini petugas nggak benar nih Pak RT begini nih. Ya berarti ini salah ini. Makanya nih mau kagak mau ini orang begini udah nggak benar nih Pak RT nih. Uang PBB dipakai, ya nggak li? Iya Pak RT. Ini kalau sampai ketahuan misalnya sama pegawai setempat babak belur nih, Pak RT. Ya kalau gua ngomong gini, kalau petugas gua umpamanya uang PBB nggak setorin sama gua, nanti gua dapet teguran dari lurah. Kalau gua mau gua kebukin gua mah. Baik kalau gua mah. Saya kira apa yang Pak RT omongin sama saya. Ada gua mau jelek, gua kejar emak aja mukanya. Ya tapi kita sebagai manusia ya namanya salah dan benar itu kan soal biasa ya, jadi bisa kita maklumi barangkali dia hilaf, besok-besok kan kalau bisa dia dapat duit bisa dia ganti Pak RT. Untung terjadi bukan di desa gua nih, di desa kita nih. Kalau desa kita nih, ya enggak? Iya benar. Udah aja hancur gua pikir. Kurang ajar amat ini petugas begini, ini menyalahgunakan wewenang Pak RT namanya Pak RT. Ya enggak Pak RT? Ya jika belum jangan apa yang terjadi, jangan sampai begini nih. Saya udah katakan Pak RT, apa segala perintah Pak RT saya belum pernah nyeleweng dan belum pernah menjalankan tugas segala sesuatunya. Belum tahu diri, gue mandat gue panganan diri lu, udah pernah pan gue kebukin. Itu koran kapan Pak RT itu? Lu sih gue rasa nggak berani. Siapa? Lu. Wah, kalau saya mah berani begini. Waduh Pak RT, saya kan aktif itu aktif banget Pak RT. Oh, udah pernah dulu pernah nggak? Udah pernah kaget. Kalau apa yang umpamanya lu berbuat begini lagi, ya lebih parah.